Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita dengar dulu Ereking suara ngorok Lux Mame ya. Oke, langsung saja kita hidupin ya. Oke, ini adalah suara ngorok Ereking aja ya, Lux Mame ya. Ya, begini suara lansamnya, kalkulatornya sedikit basah ya. Kita tes sekali lagi. Oke kawan, itu saja ya. Ini contoh suara ngorok Ereking Aceh, khususnya Lux Mame. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hey.